Асӑннӑ палӑк пирки Олег Николаев ҫак кунсенче Куславкка районӗнче пулнӑ май та сӑмах хускатрӗ. Унта вӑл тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн Мускав-Хусан федераци ҫулӗн лаптӑкне уҫма хутшӑнчӗ. Ҫак вырӑнтан талӑкне 27 пин машин иртсе каять. Халӗ ҫул якарах та хӑрушсӑртарах. Подрядчик пӗлтӗр ҫулла ӗҫе пуҫӑннӑ графикпе ҫӗнелнӗ аслӑ ҫул ҫине транспорт кӑҫал чӳк уйӑхӗнче тухмалла. Ҫапах та 17 ҫухрӑма тӑсӑлакан лаптӑка палӑртнӑ вӑхӑтран маларах юсаса ҫитернӗ. Проект хакӗ пӗр миллиард та 500 миллиона яхӑн тенкӗ. Халӗ Куславкка районӗнчи трасса тӑватӑ йӗрлӗ. Ҫакӑ машинсене чӑрмавсӑр тата транспорт юхӑмӗ уйрӑмах вӑйлӑ чухне пӑкӑра лармасӑр ҫӳреме май парӗ, инкексен шучӗ те чакмалла. Унсӑр пуҫне тӑватӑ ҫул ҫаврӑнӑшӗ тунӑ. Канлӗрех пултӑр тесен ҫывӑхра пурӑнакан ял ҫыннисен валли сакӑр чару турӑмӑр. Вӗсене тепӗр 3 километр ытларах, 3 ҫухрӑм ытларах ҫуран ҫӳремелли тротуарсем туса патӑмӑр. Строительсем питӗ вӑйлӑ ӗҫлерӗҫ. Мӗнле калас, кӑҫалхи ҫул питӗ пысӑк объемсем турӑмӑр. Ҫавӑн пекех транспорт чарӑнӑвӗсене ҫӗнетнӗ. Малтанхисем хӑрушсӑрлӑх йӗркисемпе килӗшсе тӑман. Ҫак сӑлтавпах ҫутӑ тытӑмне те улӑштарнӑ. Халӗ каҫсерен водительсен ҫулне ҫакнашкал хунарсем ҫутатаҫҫӗ. Трасса ҫывӑхӗнчех вырнаҫнӑ Кунер тата Ҫӑкалӑх ялӗсенче пурӑнакансене шав ан кансӗрлетӗр тесе ятарлӑ экрансем вырнаҫтарнӑ. Иртнӗ виҫӗ ҫулта Чӑваш Енре 241 ҫухрӑм ҫул-йӗр юсанӑ. Ҫапла майпа федераци пӗлтерӗшлӗ ҫулсен 85 процентне йӗркене кӗртнине палӑртрӗҫ уявра. Ку вара курӑмлӑ кӑтарту. Пирӗн умра Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Владимирович Путин тӗллев лартнӑ пӗтӗм ҫулсене нормативлӑ состоянине ҫитермелле тесе. Ҫавӑнпа та эпир паян ҫак ҫула уҫнӑ май палӑртса хӑвармалла, эпир Чӑваш Республикинче иртсе пыракан ҫула Силискран Куславккана ҫитиччен пӗтеретпӗр. Унсӑр пуҫне калас пулать, пирӗн ҫакӑнта ҫывӑхра килес ҫул федераллӑ монумент пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн Совет Союзӗ халӑхӗн тылра ӗҫлекенсен паттӑрлӑхне палӑртакан монумент пулмалла. Ҫавӑнпа та ҫак саманта ман шутпа пӗтӗмӗшле питӗ палӑртуллӑ япала. Кунпа ӗҫ вӗҫленчӗ тесе калаймӑпӑр. Тепӗр ҫула палӑртса хуни те нумай. Пирӗн регион урлӑ иртекен мӑҫиччӗ ҫул лаптӑкне ҫӗнӗ шая ҫитерессишӗн хавхаланса ӗҫлемелӗх пур, терӗ республика ертӳҫи. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.